الآن يعني نريد منكم بارك الله فيكم يشتركوا هذول معنا في معهد سنة. Сейчас, говорит, я хочу сказать, что вы вместе с нами присоединились к нам в наш колледж Сунны, Маакад, который осуществляется изучение в онлайн режиме. تدخل أي وقت تحب. В любое время ты можешь зайти на учебу. وأي يعني مادة تريد. أي любой предмет. توحيد أو فقه أو سيرة أو قرآن تفسير. Выбрать любой предмет. Тафсир, фих, сира, таухид. نعم. مجاني دراسة. Обучение бесплатное. لغة عربية موجود، لغة إنجليزية، لغة روسية، نعم. Русский язык, арабский также есть, английский. المهم لابد ندرس. Важно, чтобы ты изучал. يعني نتعاون. الوقت يمشي الآن معك. Время идет, надо помогать друг другу. تلعب في الهاتف أحياناً 3 ساعات 5 ساعات. Иногда человек может по 3 часа играть в телефоне. يا أخي ادخل في اليوم لو 10 دقائق تستفيد. Лучше пройди хотя бы 10 минут, изучи, пользу получишь. تدرس تأخذ شهادة. Будешь обучаться там, получишь свидетельство. نعم, هو يراجع لك. البرنامج يراجع لك. Да, то есть это программа, которая есть, она тебе поможет. Видео قصير يوتيوب. Короткие видео в ютубе. وكتاب يأتيك. Книга будет у тебя. بعدين اختبار حتى نعرف المعلومة وصلت صحيحة أو لا. Затем будет экзамен для того, чтобы проверить ту информацию, которую ты подчеркнул правильно, ты понял или нет. ترسب يعيد لك الاختبار. Если ты не сдашь, провалишь, еще раз будешь давать экзамен. هذا يتعلم عربي الآن مثلا. Допустим, кто-то сейчас изучает арабский. يستطيع يدخل الدورة نفسها في العربي وفي الروسي. То есть он может. نعم. نفس الاختبار. Может пройти экзамен как арабском, так и русском. نعم. ويتعلم هنا يتعلم هنا. Один и тот же. И здесь изучать. نعم. تكتب على جوجل معهد السنة هيثم سرحان يخرج لك عربي أو روسي أو إنجليزي. В Google если напишите معهد Сунна, то есть колледж Сунны или معهد Сунны для шейха Хайса, у шейха Хайсам Сархана, у тебя выйдет на любом языке, найдете. نعم. تمام.